Bon, m'a splika. Desaprobá ta nifiká, m'a duna e ehèmpel di Anke Bijleveld, m'a duna e ehèmpel di Sigrid Kaag. Desaprobá ta nifiká tene honor na bo mes. Ta esei nos ta bisando, tene honor na bo mes. Anto esei nos ta duna e partido espasio pa e tene honor na su mes. E, wak, tende, nos no por bai, nos no por bai bisa e als, als dan vragen, kumesa komo un hende ku a studia journalistiek, als dan vragen ta masha difisil mes pa bo kontestá. Dado kaso si mi sali awor ku un outo dal mi mata ki bo ta hasi. Ke men e als dan vragen ta difisil. Loke mi por bisa bo ta loke nos a hasi konkretamente, kon konkretamente. Nos ta konstatá un situashon, nos ta bai un reunion di parlamento, anto nos ta bisa nos ta desaprob'é pa konklushonnan i akshonnan wòrdu tumá. Ya, si loke oposishon ta pensa ta ta keda na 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 kuenta di oposishon, dia mi por bai bisa tambe nunka nan a tuma niun paso tampoko. Loke bo ta mira aki ta un kos totalmente nobo ku ta ku ta indiká dualismo, ku ta nifiká parlamentarionan krítiko. Oposishon mester a tuma e pasonan ei, nan mester a durf hasi loke nos ta ta hasi dia nan ta ta dia nan ta ta tin mayoria. Nan a hasié, nan a sinta i aseptá tur kos, nan ta rubberstamp di tur kos. Ke bo ta kere? Ta fásil pa un parlamentario ku ta sostené gobièrnu sali bisa e gobièrnu mi ta desaprobá bo maneho? Bo ta kere nunka fásil e koitá? Ta un akto di hopi kurashi pa mira, anto bo hende mester rekonosé, ta un akto di hopi kurashi pa bisa e minister ku bo ta sostené, ku bo ta desaprobá su, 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 su maneho. Bo ta komprendé? Anto bo ta bis'é tambe, desaprobashon normal ta tuma, tuma honor, bo mester aktonan di kurashi ku bo ta mira, por ta ta stapnan chikí ku e nan ke rekonosé, pero ta stapnan di hopi kurashi si. Ohalá pa e kaminda ku nos ta poniendo akinan, awor aki ku nos ta den Parlamento, ohalá ku e generashon nobonan ku ta bin por sigui stap den e kamindanan aki ku un dia nos tin un Parlamento madurá ku por lanta para i defendé interes di nos pueblo.